Ia, e faamalulu atu le malu o le tatou atunuu aemaise nai a tatou paaga i luga o le upega tafailagi, latou o lo o taumafai lava e fesootai mai ma mafuta mai i le tatou kalama, ia ona o se tulaga faaletonu o lo o i ai le tatou upega tafailagi. Ia, ae mo le maemo mai o le tatou atunuu i Samoa nei, ia, lea ua toe 5 minute ona afa lea o le itula e 5. Vaavaai atu alii Semau i le tulaga o lo o i ai le taua i Rusia ma Ukraine. Faamauina ua 12,000 fitafita a Rusia ua maliliu. Ua maua latou soifua. Ah. Ia, ou te le i maua se faamatalaga e uiga i fitafita a Ukraine, ia ae pei o le aofai lena ua oo i ai ia fitafita a le Malo Rusia. Ia, ma e faamauina foi ua toa-9 ia tagata faamoemoeina o le Malo o le militeli lea a Rusia. Ah, ua, ua tagata valeina. Ia, o se fuainumera maoae. Ah. Maoae. Ua toatele o lea fuainumera 10,000 e le se numera laitiiti. Ia, o lea ua e le i faailoa mai po ua fia se aofai o le a Ukraine ua a. Leai, e le i faailoaina na o, pei o na o Lusia lea o lo o mataitu e le au tusitala ia, ma lipotia i luga o upega tafailagi. Ia, aemaise foi la o le mea e ofo ai lou loto o le toa-9 o tagata faamoemoeina. Moeina, a. Manatua o tagata nei e, o le isi aualii la ou te vaavaai atu na honor e le Malo Rusia ina ua latou faoa ma faatoilaloina Suria, tausaga ua alu. A. Ia aua e manatua e le o le taimi muamua lea ua osofai ai e Rusia ia ona motu tuaoi, ona atunuu tuaoi. A lea la e pei e foliga mai e, lea la ua, ua le sao i ai Ukraine. A. E i ai se malosi uiga ese le itu a le a. A o le mea e ofo ai le loto e, e le i papai lava i ai ia le NATO. E le i oa i ai Amerika ma, a, seia vagana i latou o nisi, fai mai le faamatalaga a luga o le upega tafailagi, o nisi lava o fitafita mai nisi o atunuu. Totogi lava le tagata lona ia ticket, alu i Ukraine, o le latou mau, e laveaiina soifua o tagata. E le o le isi lava mafuaaga, a o le alu e puipui soifua o tagata o lea atunuu. Manaia foi lea lagona. E fesili atu ai lau faasalalau po ua manatu la e alu ai e maliu ai ma, ia a o le tala, ia o lena lava. Faamauina foi lona suafa i, pe a maea le taua lenea. O le a faamauina i tala faasolopito Ukraine, o i latou nei na alolofa i lo latou, a. Ia ae faamauina lava le agaga faafetai, faamalo atu foi i le tapuaiga a lo tatou atunuu. Ia, faamalo foi ia i latou o lo o i luma o le laina pito i luma o le, o lenei faamai. Ioe. Ia, o nai tagata lava ia e muamua e fetai ma le faamai. O si vaega lea frontliners, ah, lea e tau o frontliners e muamua fetoai, aemaise lava pe a sau se faigamalaga mai atunuu i fafo. Ia, o si vaega lea lea e muamua lava feiloai ma le vaega lea. Faamalo atu ai le tautua a le NEOC, faapea foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia tainane o le Matagaluega o Leoleo, ia ma le Auaunaga Faatinei Mu, ia faapea foi auaunaga uma lava o lo o i le malae vaalele ma le Ofisa o Uafu. Faamalo i la outou tautua ma le auaunaga faifaipea, ia aua le malupuipuia o si o tatou atunuu. Ofo alofa atu foi Amerika Samoa, o lo o i ai nai aiga o uo ma e masani, ia o lo o feagai outou ma le Koviti, lata i le 300. Ia le Lea ua faamauina tagata aafia i totonu o Amerika Samoa. Samoa. Le ogaoga ma le vave o le pepese o le faamai. Ia aua o le faigata lava lea o le faamai o le sao atu lea i tua i le i tagata lautele, a, le community. Ioe. Aua e pei o le mea lea lea na sefe ai tatou nei sa i i Samoa. Ona o le lelei o le puipuiga e le i i ai se, e le i sao mai le faamai i tua, ia lea foi na vave ona Foia. Toe foia le faafitauli. O le tulaga lena, pei ona maua foi faamatalaga mai nisi o aiga i Amerika Samoa, o lo o tatala pea ia feoaiga i luga o le auala. Tatala foi faleoloa ma mea uma lava. Pau le tulaga o lo o mataitu o le tausisia lea o le mask, ia ma le pepa tui. Ia, ae faapea la le faamatalaga e pei o tagata tigaina o tagata e le i tuia. Tuia, Ia, ae o le mea lea sa tupu i Samoa nei, pe tui pe le tui, na oo mai loa le faamai, taofia uma loa. E oo lava i faleoloa ma mea uma. Ona o le manatu, ia lea sa vave foia le tatou foi faamai. Ia, ae ese foi le faatatauga a le Faigamalo Amerika Samoa, ia, aua e pule lava Sitafu nei ia le la o lona vaa. A o le tulaga taua, ia, o lea lava tatou te aleaga faatasi ma tapuaia outou. Ia, a o lo outou nofo tatalo foi mo Samoa, ia, ma nai o tatou aiga i atunuu e mamao. Nai atunuu e mamao o lo o mafuta mai nai o tatou aiga, Ia faamalo atu i lo outou lavapapale, faamalo foi i lo outou onosai, ia faamalo foi i lo outou alolofa mai i si o tatou atunuu. E ui lava ina feagai outou ma le faamai, ia ma le tele o faafitauli, ia ma taua i na atunuu, ia a o lo o sue lava le faamalama ma vaavaai mai. Ah. Ioe. Atonu o lea ua i ai nisi o tatou alofaaga i luga o le tatou upega tafailagi. Ia afai foi o na e taumolimoli mai o alofaaga, ia na e avanoa luga o le tatou upega tafailagi, ia e momoli mai alofaaga i nai ou aiga i Samoa nei. O le tagata a momoli mai ona alofaaga, ia o le oso mai i luga faapea mai, e le o lelei mai le tatou internet. E. Ia, ou te iloa o lo o i ai nisi o, ia, ia ua e vaai la. E. Ah. Ia, ofo alofa atu i le afine ia Maninoa, ia faapea foi ia faapaia ma le fanau i Amerika Samoa. Ia, lea la e sau ma le tagata lena, ia, na e mokumoku mai. Ia, o le mea la lena lea o le a maua. Ae faamalo atu, malo lava le onosai, malo le lavapapale. Faafeiloai atu foi ia i nai o tatou matua matutua. Ioe. Latou o lo o faia le faiva o le tapuai, ia ma nofo tatalo i o tatou faiva, ia mai lea taimi i lea taimi. Ah, ia, ah, faamalo atu foi i le tatou au lagolago, ah, Ioe, faamalo. Le tatou paaga o lo o maimoaina le tatou polokalame. Ia, mea lea e momoli ai le faamalo i le Matagaluega o Pisinisi, o Alamanuia ma Leipa, ia faapea le kamupani a le SOS. Ia tatou lagolago ia o lo o lagolagoina le tatou polokalame, ia lea e mafai ona e maimoa mai ai i le afiafi ma le afiafi. Ia faamalo i nisi foi na feagai ma feau ma tiute o lenei aso, le la ua agai atu i aiga. Faamalo, faamalo i faiva foi ma galuega sa feagai ai ma outou, po o fea lava, po o le a le ituaiga galuega sa e faia pe na e alu i uta o le vao, ia o isi sa fagota, ia o nisi foi sa feagai ma le momoliina o nai a tatou fanau aoga. A, vaega foi lea o atu lava ma nofonofo ai lava. O latou lena e taua foi se latou foi tamai galuega. A, Taua tele. E, atonu lava e, o le aso atoa, ia ae manatua, o le fafagaina o i latou fanau iti, ia, ma le toe aumaiga i le fale. A le faatinoa foi la le latou pitolaau, ia o le a le mafai foi ona faaauina ia aoga a nai fanau. Luga o le upega tafailagi, lea ua i ai nai a tatou paaga lea ua toe mafuta mai, momoli mai o latou alofaga aua le fita faafogafoga ma le maimoa mai o si o tatou atunuu. Ia a o tatou i ai i le polokalama o le Sulu Aulama i lenei afiafi. Faamalo atu ai ia le mafuta mai e pei ona i ai ia le tatou alofaaga ia ua femolitai mai ia i luga o le tatou polokalama o le Sulu Aulama. Faamalo atu ai ia ia Anastasia Faalili, faatalofa atu lua sa seelua ma le faifeau, manuia galuega fai fai alofa atu a mo nai aiga umi Samoa, lua susuga ma nai ou lua faletua, alofa atu o Vaituutuu a mai Aukilani Niu Sila. Ofo alofa atu Vaituutuu. Ia malo le mafuta mai. Maninoa, ume, asa faaifo ou lima i le, le pue live. Malo lava le onosai, alofa atu Uncle Paialii, le Vasoloapu. Ia, o le mea lena. A. E. Ia, aua te popole, lea ua amata ona tei mai le alii lea. E. Ia, o JK, a, ia, o le isi foi lea nai a tatou, ioe, po o pei lava e oga le tagata lea. E. E se tagata lea faatoa sau ma le taua lea e tupu i Ukraine ma, ma Rusia. O vaavaai atu i le mea malie lea e tupu le taua lea lau Susuga Semau. E pei ua tausa'i le President o, o le Taitai o Ukraine. Oh. I Malo Aufaatasi. Ae fai mai le molimau a le Taitai au o le Malo a le NATO, ah, Taitai au a le NATO. Aua e te popole, ua amata ona vaivai le autau a Rusia, ah, i le Malaysia. E, e, man, e le manatu le NATO e, e o i totonu. Nei faapea mai Rusia o lea o le a fai le taua. Ia, ae pei o lea e latou taumafai ina ia tau faaluifo i lalo le koko maualuga o Putin. Putin, yeah. A o latou na mau. O lona uiga o lo o latou mataituina ma latou vaavaaia le taua lenei. Ia afai ua 12,000 fitafita ua feoti. Oh, Ia o le matua a la le toatele. malosi o le Atua? Ah. E oo i tagekau ma mea uma ua faaleagaina. Ia ma e sili atu le vaaia o le NATO i tagata lautele. Ioe. Ah. Pei o le isi mea lea e ala ona faigata ona gaoioi ia vaega ia, aua a gaoioi loa, ia lona uiga e toatele ni tagata lautele o le a aafia o latou soifua i osofaiga ma mea faapena. Faafetai foi i nisi o fitafita a le Malo tele. Vaavaai atu e o i latou ia sa galulue i le Malo, ia ua malolo mai po ua litaea mai le Ia, oso lava le tagata ia totogi lona pasese alu i Ukraine. Ah. Ai la sa faatalanoa le ambasa o le Malo o Amerika i totonu o Ukraine. Ia faapea mai le tala a le ambasa, e le o i ai se fuafuaga a le Malo e o atu latou nei. Ae ona o le aiatatau lava ia ma le manatu o le tagata. Ah. Fefe pe a na tuu mai le avanoa ia tatou. Ah. Oi. A penei ua leva ona ta i o i le. Ae se i avatu, e manatua le kaka le galagi le la kaka. Ah. Ka manga tau nga kuku Ukraine. Ia. Tamana wai. Me o le le fai se maumaga le faigalua. Ae faamoemoe aisi le auala. A o le tagata le matua i malosi lava e le i taitai le ola. O le isi mea manaia lena i le ia taua ane le a. O auaunaga a le NPF. Sole. O le faatoa manaia o lea faatoa malamalama lea i nisi foi o auaunaga lelei. O oe le tagata manuia i faiga a le NPF. Ou te tau faalefiafia ai ona o... Ia e faamalo atu. Malo lava le onosai, malo foi le lavapapale. Luga o le upega tafailagi ua mafuta mai nei o tatou aiga, i latou o lea maemo mai i le tautua a le EFKS TV, ia e ao foi ona faailo aua le silafaimoa a le tatou atunuu, ia aemaise ia o tatou paaga ua mafuta mai i lenei afiafi. Manatu o lea ua mafuta mai ia Faiilagi Perez, ah, Ia, le ae se i tai mai. Ah. Faalou mai a taua. Ia. Tina Dempsey, faatalofa atu i lua susuga, malo lava le tautua, malo le lua sa seelua i lenei afiafi, malo le faamalosi, e le faigofie foi oulua galuega o lo o lua feagai ai, taulogologo le atunuu, malo lava. Alofa tele mai i aiga i Samoa, tapu aumai le numera si ou soatau po o le susuga i le faafeagaiga e avatu ai saga card, aua o oe na ua uma lau turn. Sau ai nai lau numera ma transfer le i ai. Ioe. E le mafai ona transfer ia mea lea mai fafo. Alofa Samuelu, soifua manuia i lua afioga, faatasi atu i Otara le ai matagofie o Kilani. E, malo, faafetai alofa. Mafuta mai foi ia Alan Solomona. I. Na sii mai lona aao, malo. JK foi lea ua o le tagata lea sao pei o se tagata mai i le taua. Faatoina Fesolai, malo foi le tauatai. Ia, o lo o fai le galuega o le piki. Fanau, ia, o aoga i lenei aso. Lea ua tea le afa o le 2 i nei Brisbane i Ausetalia. Malo, malo le galue lea. Logoi Willie Taleni, malo le soifua manuia i lua susuga, manaia le polokalame i le faalogologo. Ia, malo, faafetai. Elisapeta Taula, malo le soifua i lua susuga, manuia le lua tiute i lenei afiafi. Momoli atu alofaaga mo nai ou aiga pele i Magiagi ia ma aiga o si ou toalua i Luatuanuu mai Long Beach i California. California. Malo, malo le faatasi mai. Ioe vai, e Faatoina. le misi a le, a, Ioe. le misi a le aiga o le toalua. Ei, ia po o fea le mea e agai i ai ae tatau lava ona manatua. Lau kamo Jay. Mai o le alii lea o Jay ua leva ona tatau ona, lau kala. Ua leva ona tatau ona faasolomuli Jay. O le mea vai ako pe se numera lau kala mea la ua mai. Ah. Ia, ae pei o le tulaga lena, o le tala o le tau Samoa nei, o lo o manuia, manuia mea uma, fai si vevela o le la, ae le tuua ai le tatafe o vai. Ah. E. O le isi mea manaia lea ua ou iloa i aoga i nei, ua tele lava aoga aemaise lava ia aoga lea primary. Ia. E. Ua faataua mea lea o le faiga o lunch a tamaiti. Ia. Ua le faatagaina ona toe avatu se vai suamalie. Ua inu lava le vai auli. Ia avatu foi o se le ua toe faatagaina le mea suamalie foi po o sukalati mea faapena. E avatu lava le lunch o se fualaau, fualaau aina, pe i ai le fai, o le moli, apu. Taua tele na foi vaega aua le nofo silafia i le mamalu o le atunuu. Ioe. Ia o nisi lava ua tapena lelei lava le taumafataga i le taeao, tali lelei lana sua i le taeao, momoli i le aoga, aumai i le malologa pe a latalata atu le fale, fai lana meaai i le fale, toe ave i le aoga, toe aumai i le fale, ia o le routine lena o Pei o le taua lena, nai o tatou alofaaga, nai o tatou paaga o lo o femolitai mai alofaaga, Ia, o lo o ua mafuta mai lenei afiafi, e ao foi ona faailo mo le silafia e pei ona mafuta mai ai. Ia, a koi talalelei, malo le soifua i lua susuga mai Hollywood, California. Ei, California. Tasia faalili, ane ku aku le avanoa i Samoa e muamua lava lua oe ke lua lalafi. Muamua maova i tuutuu pe ana. Ioe. Faatoina fesolai, mo le tolofaaga mo si o matou aiga i Siumu. Faapea mai Lutai ma Lefaga, Safata, ia aemaise lava le aiga o si ou kaukoga i Faleasiu. Alofa atu foi mo oulua ma le lua aiga. Sa sa ao e le mafai ona galo E le mafai ona galo. Alofa Samuel Smith, avatu i ai le kou fikafikakauga o Pokemon. Alofa atu mo aiga i Samoa. Alo o Sina a Ati, ia, lea foi ua mafuta mai. Ia, faapea foi ona mafuta mai ia Tasi Faanoi. Alofa atu mo oulua ma le polokalame Watching from New Zealand. Ia. Ia la ua amata tau sao mai le mafaufau o le tagata le, a. Ia la ua Jesus ia tua, ia. Ia, e le o Yahweh. Ioe, o lea ua $5.45 i nei, i nei California. Ei. Le po le tau o le suauu pe a. Ia o Filiga, Maniko, manaia le polokalame faatasi atu i Lacey, Washington, malo le soifua i lau susuga, faafetai mo le polokalame. Alofa atu, God bless, faafetai Filiga. Malo faafetai Filiga, lea foi ua vaavaai atu i le tatou polokalame, mafuta mai ia Aisa Maanaima, talofa i lua susuga, faapea foi susuga Aunese, alofa atu ma oulua ma le polokalame, God bless Samoa. Alo sina ati, malo lava le tautua, faamanuia le Atua, manuia tiute, faafetai. Mafuta mai foi kui Nai Osa Malaki. Malo faafetai, lea foi ua maua mai e Fuiava Iliili, Esekia Tauvao, soifua manuia i lua susuga, faamalo atu. Matagofie le polokalame mafuta atu i nei Eagle Mountain, Utah. O le atu alofaaga mo le aiga i Upolu ma Savaii, Apolima, faamolemole lua susuga alofa tele atu, alofa atu foi mo oulua. Faafetai. Malo faafetai foi Vailili. Ei. Malo le mafuta mai. Nei o tatou pa. E pei o le mea lea sa ou tau vaavaai atu i ai i le $5.45 lea na aumai i luga. Pei o le tau lea o le kalone la ua i ai o le penisini i atunuu i fafo. Ia aua foi o lea sa folafola mai e le President o le Malo tele o Amerika o le a taofia ona toe aumai ni suauu mai i Lusia. Ia, a o le mea la la e popole ai le Malo tele, o le a taofia la o fea mai le suauu. Ia ma o le a matua iloga ona tigaina ma pologa ai ia le tulaga lena i le matau foi a taitai o le atunuu. Ae o lo o mafuta mai pea nei tatou paaga, o lo o mafuta mai pea nei tatou paaga i lenei afiafi e ala i o latou alofaaga femolitai i luga o le tatou polokalama o le sulu aulama. Faamalo atu ai ia i le susuga ia Iopu Apelu, Iopu Apelu lea foi ua matamata mai i le tatou polokalame. Ia, manaia le polokalame. Ia, susuga ia Amosa Robertson, le malo lava soifua manuia i le lua vaa seelua tapuala viia le Alii i le polokalame matagofie faamanuia atu le Atua i galuega fai o lenei afiafi. Alofa atu matou i Niu Sila nei, faafetai. Faafetai lau susuga i le Amosa, alofa atu foi i le susuga Sila ma le faletua. Sanita Tuitamai, malo Tuala ma lou Satau. Manuia le polokalame o le vaa i nei Sataoa. Alofa mo oulua ma le faafofogaaga a Samoa. Malo. Malo faatalofa atu i lau tofa le vaa. Ia, malo lava e soifua manuia. Selau Ah Jing, talofa i le lua sa seelua, mafuta atu i nei i Torrance, California. A koe talalelei, ia, ua alu lava i luga le tau o le penisini i nei California. Ia, o le tulaga la lena. Le foi sao la le tala lea. Kuini Nai Osa Malaki, soifua manuia le lua vaa seelua i le afiafi Tapuala ma Semau, malo le tautua. Momoli atu alofaaga i aiga uma i Samoa, Saleilua, Falealili, Pata, Falelatai, faapea le lua susuga o feagai ma le polokalame. Alofa atu from Sydney, Australia. Malo le mafuta mai. Laulau Singh, faamalo galulue i lua susuga. Alofa atu mo oulua mafuta atu i Pukekawa i Niu Sila. Ia malo le mafuta mai, mafuta mai foi le susuga ia Naito. Le foi mafuta mai Toomata, Ia, mafuta mai i Melbourne. Ia, o lo o mafuta mai foi le susuga i le toeaina penisione ia Iosia Olive, oi, Evile, Evile, ia, mai Hawaii. Malo le soifua manuia e te tama. Malo faafetai atu, tai atu nei e tatou paaga lea ua molimauina le tatou kalava lenei afiafi. Ia, e pei ona sa taumafai atu se matala i le taimi ua sola, ia faafetai i lo outou mafuta mai, ia aemaise o le maimoaina o le tautua a le EFKS TV, o lea e auina tuusao atu ana faasalalauga i lona ofisa autu i Tamaligi. Ia, afai o lena ua tuu atu nai fanau aoga, se i fai sina malologa. Io. Ia, lau leaga ua foi ua amata ia aoga faifeau. Ia, ua amata aoga faifeau. Ia, ua na ona atu foi i le fale ia tapena mai ia aoga faifeau. Ia, faatalofa atu ia Makulata Alai, tina matua ia Vasa ma le aiga toeaina i le Visa Leimoa, na foi mafuta mai ma tuu mai o latou alofaga, ia ona o lea foi e maimoa mai nisi o aiga i atunuu e mamao. Ia, ae lau susuga Semau, vaavaai atu le tatou taimi faatulaga, se i lau muamua nai tatou alofaga ia. Faamolemole Joe, tuu mai luga nai tatou alofaga a o le i taliu atu, ia mo tatou tapenaga faaleagaga ia e tapena ai le tatou tapuaiga afiafi ina ia tatou paaga lea ua mafuta mai, toamata, mafuta atu i Malepone, Ausetalia, malo le tauatai, Kuala ma lou Satau, manuia le afiafi. God bless. Susuga Trainer ia Iosia Evile, ia lea foi e tapuai mai. Nai Schuster, Tauala i Patch, talofa i lau Afioga Tapuala, aemaise lou soatau, lau susuga i le faafeagai, manuia tele, toe taimi o le polokalame o lo o mafuta atu i Sini, Ausetalia. Faafetai. Faafetai. Faafetai Taualai. Ia, ua maimoa mai foi ia le susuga Nigel Schuster, mafuta mai i le tatou polokalame Makulata Alai, manuia le tiute lenei afiafi. Loa foi nai o matou aiga uma lava i atunuu e mamao, alofa atu foi ma oulua, faafetai mo le polokalame matagofie, faamanuia le Atua, la e mafuta mai o i Levi Saleimoa. Oh, ia, malo. Ia leaga ma le toalua. Isabele Tuaga Lilo, alofa mo oulua susuga. Faasolo agai i luga ma le polokalame matagofie, manuia le afiafi avatu i inei i Faala, Palauli. Malo faafetai, malo Palauli. Malo le mafuta mai, tau mai lo outou sa. Ioe, masalo ngombe ange le vaa le afiafi. Vai Masenuu, Tavai, Faletoi, Tago. Malo le galulue, malo le tauatai, malo le faatoatoa. Nei aso e fea ma galuega, ia i lua susuga, malo lava le onosai. Ia, le foi ma e mafuta mai foi ia Paralisa Mose, malo lava mo le polokalame, manaia. Faafetai. Rotorua Sootaga, talofa from Auckland, New Zealand, alofa atu. Malo le mafuta mai, Sophie Andrew, talofa lua susuga, faafetai FKS TV mo le auaunaga, alofa atu i lua susuga, le faafeagaiga ma le faletua ma le ekalesia, alofa atu foi i si matou nuu i Samalaeulu Savaii ma nai o matou aiga. Alofa atu foi mo lua susuga nei afiafi from Sydney. Malo faafetai. $3.43 le penisini nei Niu Sila. Sole. Ia tatou le 3 ma le tala. Ah. E. 3 tala ma le 1 sene. Ah. E. Io Sani, Laisa Alofoe, talofa, si ou alofa, lua susuga mo le polokalame matagofie mafuta atu i Fou, California, alofa atu. Malo faafetai. Lauama Maugaotega, talofa i lua susuga i lenei po. Faafetai Lauama. Malo faafetai tele le mafuta mai. O le a taliu atu o tatou polokalame o le sulu aulama i le susuga ia Joe, ia aua tatou tapenaga faaleagaga e ala i le sa o Taupulega Talavou, ia aemaise foi ia o le viiga o le Atua, ia ma le faamoemoe i le itula e 6 o le tatou tapuaiga afiafi. Tatou tapuaiga nei afiafi, ia lea ua tapena mai ai le EFKS mai Saleaaumua i Aleipata i lalo o le taitaiga a le susuga i le Toeaina ia Pati Vili. Maea le tatou tapuaiga afiafi, ia ona toe foi mai lea o tatou faasalalauga, ia aua le tatou polokalame faaauau o le sulu aulama, ia ma tolaulauina foi alofaaga o le mamalu o le atunuu o lea ua mafuta mai i lenei afiafi. A o le a taliu atu, ia mo viiga o le Atua ma le sao o tupulaga o lenei afiafi. Sumele maimoa. Pelele taloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Se iloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te ao mau ai e te manatua lou atunuu moni. Se iloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mou tofi. Auē Samoa e maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. tumau i atunuu ese, vavao mamao i vasae tele. Samoa e le galo atu oe, o oe o la'u penina tautele. O le tomai na tuugutu mai, o le pogai o lo'u atamai, o te faafetai. O au tumanai auaga faaloalo i so o se tagata, le ala lea o lo'u mitamita, penina oe o le Pasefika. Lou faavae ia tumau, lau aganuu ia uumau, ia faavavau. Samoa e, maopoopo mai ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e, maopoopo mai ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Faatalofa atu Samoa i lau faasausauga, aemaise o lau maimoa faafofoga i lenei afiafi. Aumaia i feau ma galuega o lenei aso, o le a tatou tapuai atu i le Atua. Sole, ua faaali atu ia te oe e ia ia te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai le Alii ia te oe, pe a le o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Tatou tatalo. Agaga Paia e, afio maia tatou aufaatasi ma lau afio i lenei afiafi. A o sauni atu lou atunuu e tapuai ma vivii i lau afio, ona o lou alofa ma lou agalelei. Fai mai lou filemu ina ia matou faia o lenei galuega i le ava ma le migao, a ia matou tapuai atu i le agaga ma le faamaoni, iu atu mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. O matou ole ma tatalo e ala i le Suafa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei aso e maua mai lea i le Evagelia na tusia e Luka i lona mataupu e 10. O le a ou faitauina ni nai fuaiupu. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Alii. A o le tasi Samaria ua alu lana malaga, ua oo atu i le mea o i ai o ia, ua iloa o ia, ona mutimuti vale lea o lona alofa. Ua alu atu ma fusifusi ona manua, ua liligi foi i ai le suauu ma le uaina, ua faatietie ia te ia i lana lavamanu, ma taitai ia te ia i le fale talimalo, ma tausi ia te ia. O le taeao ua ito ae ai tenari e 2 ma avatu i le pule i le faletalimalo, ua fai atu ia te ia, Inā e tausi ia te ia, ai se mea e te toe faatau ai, ou te taui atu ia te oe, pe a ou toe sau. Ia faamanuia le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Ia tumau ia te Ia le viiga nei seia oo i le faavavau. O se upu e fai ma auau o manatu i lenei afiafi, e fia tuliloaina pea le manatu autu o lenei aso e pei foi ona faafofoga i ai i le taeao. Alu ma faapea ona fai. Alu ma faapea ona fai. Faaaogaina se vaega o le fuaiupu e 33 e fai ma matua. Ua iloa atu o ia, ona mutimuti vale lea o lona alofa. Ua ia iloa atu o ia, ona mutimuti vale lea o lona alofa. Fai mai le fesili a le tasi faiaoga Iutaia na tofotofo ai Iesu, Le a oe, se a se mea ou te faia ia ou maua ai le ola faavavau? O le mea na tupu na toe tali lava e ia lana fesili, auā na toe fesili mai i ai Iesu, A o le a ua tusia? O le a lau faitau? Ia lava na ia toe tali ma ia fai mai, Ia e alofa atu i le Alii lou Atua ma lou loto atoa, ia e alofa atu foi i le lua te tuaoi. Fai mai Iesu, Lena, na tonu lava e te sau ai. Ua tonu lau tali, alu laia, ma ia faapea ona fai. A o au fesili soo, fesili tofotofo. Aua na toe fesili foi ma toe fesili foi ia Iesu, o ai la le ma te tuaoi? O le uiga lea e taatele i lo tatou foi soifuaga, pei foi ona taatele i le siusiumaga o Iutaia. Uiga ia sa faafesagai pea ma Iesu i lana galuega. Uiga faafiapoto ia. Tiga ona iloa ae fesili lava. Tiga ona silafia le mea e tatau ona fai, ae fesili lava. Ae i ai foi ituaiga faafiapoto e tiga ona iloa e sese le mea e finau ai, ae finau lava e foliga ai o se mea sao le mea sese. Fai mai le tala a Luka, A ua faafiatonu ia ma ua fai mai iā Iesu, O ai foi le tagata matutua oe? O le faataoto i le Samaria agalelei, o le tali lea a Iesu i le ituaiga faafiatonu lea, pei ona mafi ai foi i le toatele o tagata Iutaia. E le gata i lena, a o lo o aoao mai ai foi Iesu i le faafitauli o Iutaia ma Samaria, le fefinauai, le feainai, le feitaga'i ma le faailogalanu ma le ola taulamalama. Pei lava ona tatou malamalama ia Iutaia ma Samaria i le aoao mai o le Tusi Paia, ia tailo foi i taua o fai nei, pe tutusa ma le fetauaiga sa i ai ia nuu i na ona po. E va le fogavaa, e le fesootai. O le fili o Iutaia Samaria, e faapena foi Samaria ia Iutaia. E foliga o le anofale lea o le faataoto lenei i le Samaria agalelei. O lo o aoao mai ai Iesu i le tulafono o le alofa, le alofa e sosofa ai feeseeseaiga, ae mafana ai feagaiga osi ma feuluuluai ai mafutaga ma o tatou tuaoi. E faapea lava le uiga o tagata Iutaia. E manatu e pei o le aoao fia tofotofo. A manatu foi i le tagata lea na fasi e faomea, e le iloa pe sili atu ai lona matua inoino i Samaria. A o le mea lea o lo o tupu, leai se Iutaia na latalata ane ia te ia i taimi o ona mafatiaga. Faatafatafa le ositaulaga, faatafatafa atu ai ma le sa Levi, ae sau le Samaria, o ia lea sa tatau ona vave lana faatafaese ma alu i se mea mamao, ua le faapena sona lagona. Fai mai upu ua fai ma matua, ua iloa atu o ia, ona mutimuti vale lea o lona alofa. Le alofa lena na te tulei ese le fefulituaai, le feitagai, ae fanau mai ai le mafanafana o le Atua ma Lona filemu. Le mafanafana e fai ma faavae o feagaiga osi, fai ai ma faavae o aiga e nofo lelei, nuu e nofo lelei ma maopoopo, e faapena le atunuu ma faigamalo. Le alofa lena e fusia ai i tatou uma taitoatasi. Po o le a le loloto o femisaaiga, po o le a le loloto o fetauaiga ma feeseeseaiga, o le alofa lea e fusia ai. O le alofa lea e lelei ai, e pei ona aoao mai lo tatou Alii o Iesu e ala i lenei faataoto ma lenei aoaoga. Fai mai se tasi mafaufauga e uiga i lenei faataoto. Na omai le ositaulaga ma le sa Levi e faapea a la fesili, Afai nei ou te fesoasoani i le tagata mafatia, o le a le mea o le a tupu ia te au? Ae sau le Samaria ua le faapena, ua na feliuai le fesili ma fai mai, Afai ou te le fesoasoani i lenei tagata, o le a se mea o le a tupu ia te ia? Le alofa lena o lo o aoao ai Iesu, le alofa faale-Atua, le alofa e leai se tuaoi, na te le iloa ni feeseeseaiga, le alofa na te le iloa ai le fili, ae opo mai ma fusi mai ma faailoa atu le matagofie o le Atua. Ioe Samoa, o le talalelei lena mo i tatou i lenei aso. O fea o tatou tutū ai? O le aoao fia tofotofo po o le ositaulaga po o le sa Levi? Manino le aoao mai o lo tatou Alii. Fai tatou ma Samaria. Fai tatou ma Samaria e faasusulu atu le alofa ma le malamalama o Keriso i le lalolagi fefulituaai ma le lalolagi fetauai. Aua e i ai taimi e faale manatu tele ai tatou i mea iti o le tatou soifuaga ma le valaauina, a o mea na e sili ona taua, e pei ona faatauaina e lenei Samaria agalelei le faailoa atu o le matagofie o le Atua. E leai lava se taimi na toe faamaumauina, pe toe faatali, pe toe tomanatu. A ua faatino e le alofa e tatau i le taimi e tatau ai, a ua faaalia ai le matagofie o le Atua. O lima o le Samaria ua fai ma ata o le aao faaola o le Alii, le aao e sapaia ai i tatou, e tuufaatasia ai i tatou, e laveaina ai i tatou mai tiga o le agasala ma mailei a le fili ma le tiapolo. Ua iloa atu o ia ona mutimuti vale lea o lona alofa. Alu laia ma ia faapena ona fai. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le pese 380, 380 le pese o le a tatou pese ai. Thank. le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. E silisili ese lava lau afio lo matou Atua, le ou mea uma o le lalolagi ma mea uma na e faia ua faasilisili ai le tagata. I lenei afiafi ina ua mavae feau ma galuega sa feagai ma lou atunuu, ua matou mapu mai i aiga o faaauau pea nisi faamoemoega. A ua matou avatu le viiga ma le faafetai ma tautau atu lou matagofie ona o lou alofa ma lou agalelei faifaipea. Ua manuia ai lavasiga a le atunuu i lenei aso ma ona taualumaga, i le uta ma le tai, o totonu ma fafo, o falefaigaluega, o fanau i a latou aoaoga, o lavasiga eseese, e faapena i le tapuaiga mau ma le tapuai tatalo a nai o matou tama ma tina matutua. O le a lea lo matou agaga fia vivii Tama, seia faamanuina lau afio le Atua e toatasi, aua ua e agalelei mai ia Samoa i lenei aso. Manuia Samoa atoa mai ona ao seia oo i ona iu. E ui foi ina matou i ai i lenei vaitau fita o taua ma fevesiaiga, o faamai ma faafitauli eseese o lo o lamatia ai le soifua ma lo matou ola, a ua saogalemu pea si o matou atunuu i ou aao faaloaloa. Faafetai tele Tama i au faamanuiaga lasi o lo o auala eseese mai mo si o matou atunuu. I ala o fesootaiga a atunuu ma faigamalo, o le tamaoaiga ma punaoa eseese i le lotoifale o si o matou atunuu, le sami, o le vao ma le laueleele, o le soifua atiae o le tagata, ia ma so o se auala o lo o e faaali mai ai ou manuia ma tapenaga aua le tausiga o lo matou ola. Tele ma anoanoai au faamanuiaga mo i matou e afua mai i a matou fanau, ma le lautele o le tamaoaiga o lau faasoa, na e tapena mea uma aua le matagofie o lo matou ola. Faafetai mo le filemu o si o matou atunuu, o lau meaalofa ia te i matou, e ala i ana tu ma ana agaifanua, aemaise foi lau talalelei folafola ua soo ai taiao o le atunuu, ia manumalo ai pea lou lava finagalo e ala i lou agaga mafuta, aua se fanau faatuatua ia te oe e le aunoa. Matou faafetai i auala ua faaalia ai lau talalelei folafola, ua le gata i totonu o Ekalesia ma falesa taitasi, a ua faapena foi i luga o faasalalauga i televise ma leitio, e pei ona i ai foi i lenei auala ua faaaogaina e le Ekalesia. Faafetai mo lau galuega o le talalelei, o punonou ai lau aufaigaluega galulue ma ou tagata faatuatua e atiae lou Malo i le lalolagi, e te fetalai mai ai pea mo i matou ma ia faasagatonu ai o matou ala, ina ia fai i matou ma viiga o lau afio i so o se mea. Faafetai tele Tama, aua ua matagofie naua lou alofa, sili i mea uma, lau foai paia e ala i le maliu ma le toe soifua manumalo o Keriso, ina ia matou maua lau faaolataga. Le Atua e agasala lo matou atunuu, e agasala o matou tagata, e agasala o matou taitai, faale-Malo, faale-atunuu, faaleaganuu, ua faapena i taitai o lau Ekalesia. Lo matou ola e le atoatoa ona ofoina atu aua le faatinoga o lo matou valaauina, faamagalo i matou i o matou sese ma agasala. I le taimi e manumalo ai pea le tiapolo, a o lou agaga tuumumusu, Tama ua matou valaau, pai maia ia i matou ma faafouina o matou loto i le salamo, aemaise le ola fefaamagaloai, tapenaina ai i matou e mafuta ma lau afio e faavavau. Ua matou valaau i lenei afiafi, mafuta maia lou agaga mo lou atunuu. Agalelei i taitai o si o matou atunuu, afua mai i le ao o le Malo, le Palemia ma le Kapeneta ma le Palemene, o Ulu o Matagaluega, o so o se matata, ia aemaise o le aoao ma le matafelefele o le soifua auauna o lou atunuu, ia e faamanuia taitoatasi. Faamanuia i e o faia le galuega aua le puipuiga o Samoa i faamai e pei ona pepesi i lenei vaitau. Ia pai mai le malosi o le agaga o lau afio, au faatasi ma tatalo a lou atunuu, ina ia maua pea le saogalemu o Samoa i ou aao agalelei. O matou tatalo e faamanuia le galuega o le Talalelei folafola i so o se fatafaitaulaga, ia tofasi pea le taua faaleagaga, ia manumalo ai pea lau afio ma lou finagalo i loto ma agaga o le atunuu ma ou tagata, aua lou viiga. Faamanuia i le tapuaiga mau a tama ma tina matutua i totonu o maota ma laoa, maua pea lo latou malosi faasili, fai pea i latou ma punaoa o manatu ma mafaufauga e lelei e aoao ai fanau, e faapena i aiga ma lau feau o le talalelei. Faamanuia fanau a Samoa i feagai ai ma aoaoga, faapopoto i latou i le poto mai lau afio. Manatua fanau ma tama fanau a le atunuu o lo o taape ma salalau i so o se itu e fia o le lalolagi aua feau ma galuega. O le a lava lo latou valaauina, tainane foi o le soifua aoaoina, e faapena i tafa e fia o le talalelei, ia pai atu lau faamanuia ma ia fusia i matou uma i le mana o lou agaga, matou lagona ai le taua o lo matou faaaogaina fai ma viiga o lau afio. Ia taitai Samoa i vaiaso, i aso o totoe o lenei vaiaso, fuafuaga faale-atunuu, fuafuaga faale-Malo, tainane le Ekalesia, ia tau i manu mea uma i le fesoasoani mai o lou agaga. Matou manatua ma le alofa i latou ua pagatia ona o taua ma fevesiaiga, le Atua e, ia e agalelei ma laveaiina nai ou tagata puapuagatia. Alofagia foi le matamataita ma le lotoita o taitai, ia avatu le toafilemu, a ia vave ona maua se filemu e o matou tagata ma le lalolagi vevesi. Faamanuia mai i matou i lenei afiafi ma ona taualumaga o totoe, maua se faigamalolo filemu a Samoa i le po o lo o agai mai, aulia a taeao i lou alofa, foi le viiga ia te oe. O a matou tatalo ia e ofoina atu faatasi ma manaoga i totonu o matou loto, tumau i o matou luga uma nei, le manuia o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii Faaola, mafutaga mafanafana ma oe Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Thank. i le maimoa mai o le tatou atunuu ina ua afa tonu le itula e 6 i le tautua lenei a le EFKS TV le maimoa mai Samoa e le gata i Samoa nei faapea foi i Samoa o lo o alaala ma papaaao Amerika Samoa, Hawaii, ia o Niu Sila ma Ausetalia ma le Malo tele o Amerika, ia aemaise foi atu motu o le Pasefika e pei ona i ai le aoga foi lea i Fiti, a, aoga misionale, ia, faafeiloai atu ma faamalo atu, faamalo atu le tatou tofi, a. Faamalo le tatou tofi le susuga i le Toeaina, Toeaina ia Pati Vili, ia, ma le EFKS Saleaaumua, ia, mo le tatou tapuaiga i lenei afiafi i le upu folafola foi e taumatauina ai pea le tatou savaliga, alu ma faapea ona fai. O le tala foi lea i le Samaria, a, agalelei. Alu ma faapea ona fai. Ia na fai loa e le tagata lea na agalelei, a, na agalelei i ai, ia alu loa faapea ona fai. E lona uiga e, o le taua le faamanatu. Taua tele. Taua tele. Tauina ai foi le soifua, ia aemaise o le amio a le tagata. Ia aua o le mea lea lea e tupu ai nei le le eseese o manatu ma lagona ma tele ai le felautoai, o le amio. Ioe. E i ai la le isi tagata foi lea e, o lana amio, e maitaita ma, a, ae iloa taofiofi. E iloa foi le upu e lafo ma le upu e fai atu, a. Ae i ai le isi tagata e matua leai lava se na mea. Ia, aua e, e foi, o le manaia foi o le, e le lelei foi le mea o le taofiofi i isi taimi. Leaga e i ai isi taimi e taofiofi, taofiofi, ae tasi lava le pa mai e, a. Laga uma mai lava mea ua leva. E laga uma mai. O le misa o le 2022, ae laga mai ai mea o le 94. Ia, na, na tonu. O le 83. Ia, e pei o le uiga o lau faamatalaga foi lea, e mea o le tagata e fetuunai. Fetuunai. Po o le a lota ita. Ia, ta te fetuunai ae aua ne i soona lafoa se upu. Ia, aua, ia, aua e sao lava le tala, po o le a le atamai o le tagata a leai sona faautauta. Ah, tonu. Ia, la ua mauaga le point o le mea. Na, tonu. Ia i ai le faautauta. Na iloa loa lea tuu le upu e tuu i luga. Ioe. Ah, tusitusiga e fai i luga. O faamatalaga e lafo. Ia, ma le amio e faaalia. Ah. Ia, aua e le toe le tala a le tusi. Ia sili ona leoleoina o le loto. Ia, aua o le loto lea e tupu mai ai le ia. Ua, ua amio ia fai o mea uma e sau mai totonu. Ah. Aemaise la pe a faapea e, o le, le va o le ulugalii, ah, o le va o matua ma fanau, o le va o le uso ma le tuafafine ma le tuagane. Ah. Ia, e ao lava ina pulea le loto. Aua o le isi makuaaga le iloa lava ona tuafafine. Ia. Ua matua le iloa lava ona tuagane. Tasi lea mea ua amata ona Na tau maua. tu faaletonu. Ah, ua matuai maua atu lava, aemaise lava le va lea o le, o le tuagane i le tuafafine. Ia. Aua o lea e taua e tatou o le, o le ioimata lea o le, po o le feagaiga i le, i le va lea o le tama ma le teine. Ah, ia, a ua tele lenei vaitau, ia, ua le manuia lava ia, ia le va lea. Ah, ua matuai le faaaloalo lava le tuagane i le, i le tuafafine. Ia, a o le matua foi le tatou aganuu. Ioe. E manaia le tuagane i le tuafafine. Na, manaia. E le soona sii se upu a se tuagane i le tuafafine. O le tu ma le aga e masani ai lo tatou atunuu. Po o a mea e fai e le tamaitai e, e lava papale ane, o lana feagaiga, e le, e le lafoa i ai se tala. Po o a upu e lafo mai e, e omiomi faaniualeale lava, po o le a foi lona le fiafia ma mea uma faapena, e ama lava i le tu ma le aga a lo tatou atunuu. Ia, a o le taimi lenei, oe, na ona fia alu, pei o le mea la e tupu ia Lusia ma Ukraine, na ona fia alu ae a le loketi a Lusia pomu e Ukraine. E so le manaia o le va lea le pe a pe a faaalualu le le tuagane i lona tuafafine. Ia, a oo foi la i le taimi e fai ai le aiga o le teine, E iloa foi faaaloalo. E iloa foi e le, e le tagata lea, ia e le tuagane faaaloalo i le toalua o le teine lea sau, le faiava, e sau foi le faiava, ia, e sau e fai faalelei atu e. Ia, e le gata foi la i lea, a iloa e le tama lona tuafafine. Tuafafine. E iloa foi e le tuafafine fai le va. Aua o le mea lena ua tau fesopoai ai faamatalaga i lenei taimi. Ua leai le va tapuia. Lea e taua ai le faasoa a le susuga i le Sofaialoto. Na. A pogapoga. Ia o le tamaitai lava ia e faamaepaepa i le maota. Teu le fale ma. Ai isi tamaitai, sole, na o le moe lava e le teua se fale. Ia e pei o le tulaga lena. Faamalo atu i le Taitai o le sauniga. Malo foi le tapuaiga a lo tatou atunuu. Luga o le upega tafailagi, alofaaga femolitai o le mamalu lautele o nai a tatou paaga o lo o maimoaina lenei tautua. ia, e alo foi na faailo aua le nofo silafia ma le maimoa mai a tatou paaga o e o lo ua mafuta mai le upega tafailagi. Malili Kolose, talofa i le susuga momoli atu alofaaga i le susuga i le faifeau Falevi ma le faletua Pele Nakeke i Maota i Savaii. Ia, faafetai Malili. Talofa foi i le susuga Falevi ma le faletua. Se Saleota foi le mafuta mai. Afoa Filemu Samuelu, talofa alii. Le Vasaoloapu ma lou soatau, malo soifua, malo le galulue, malo le onosai i lenei aso, manuia toe itula o le afiafi, mafuta atu Palm Senof i Niu Sila. Faafetai uso, lei le Atua i le feagai i lena atunuu ma galuega. Laina Tuiagu, la e matamata mai Sini Ausetalia. Ia, ia, le amene mai Tamikisa. Ia, i le tatou tapuaiga i lenei afiafi. Ioe. Faamalo mai le faailotu, ia ma lana tapenaga ua logo'i ma logo'ai le faafofoga maua. Faapea foi ia Leau, ia ma Lili Kolose, manuia le lauga, le ausua, ia, malo faafetai. Viia le Atua i lana upu faauuina, God bless you Pastor, Ia. Lili Kolose, ia, o lo o mafuta mai le tatou polokalame. Ia, Ia, o le au Ioe, o le au amene lava i le faafetai e tusa ai faafetai i ma le le susuga tapuaiga. tofi. Ah. Susuga Toeaina, Vaimasenuu, Tavai, malo lava mo le upu folafola, malo tapena i lau susuga le Toeaina. Manaia. Ia, malo faafetai. Mafuta mai Alosina Ati, ia, manaia le upu folafola, faamanuia le Atua, manuia lenei afiafi, faafetai. Ia, malo. Olofa Iona, malo faafetai, ia viia le Atua ona o lana upu folafola i lenei afiafi. Manuia le soifua valaauina. Faafeiloai atu ma faamalo atu Taupau, Tina Olofa, faafetai lou mafuta mai i le tatou lenei afiafi. Temukisa foi le mafuta mai, Naito Schuster, na amene mai Naito, Laina Tuiago, faafetai Pastor i le upu faauuina, le Atua faamanuia le Atua i lau susuga, faafetai viia le Atua. Malo faafetai Laina. Ia. Naito Schuster lea foi ua toe maua mai le tatou faaaliga. Araisa Faia, soifua manuia i lua afioga. Manuia le auaunaga i lenei po, alofa atu Oklahoma. Ei. Oh, mafuta mai o le sari. Oh, tua toe mafuta mai. I. Po o le mea ua taugata tele le cash power. Ai, o le mea lena lea ua i ai. Pe ua sii atu ai ma le tau o le penisini, sii atu ai ma le tau o le tae. Ah. Malo le mafuta mai i lenei afiafi. Ia o le faamalo a. Ia. Faamalo ai le faailotu ma tulaga uma e pei ona i ai le tatou po. Ia, mai ia Ioasa Isaako, a, Queen, lea ua amene mai. A lea vaavaai atu ua i ai le au Tutuila ia ua mafuta mai. A. Ia, malo faafetai pe a ua mafuta mai. Pei ona i ai le tofiga paia ma le fanau, ma Noa ma Saloma ma fanau o lena e mafuta mai. A, Tina Leota, le Ekalesia na faavae ai le olaga i Saleaaumua, lou nuu pele. Ia, po o fea le mafuta mai Tina, po o Niu Sila, po o Australia. Australia po o Niu Sila. Le faalili lena e mafuta mai. Ia, faapea foi ia Sofi, manaia le sauniga, faafetai i le susuga i le Tofi. Le upu folafola i lenei afiafi, faafetai faamanatu i agaga ma loto o tatou tagata. Malo. O lo o mafuta mai foi le afioga ia Tuiloma Komisi, au mua aigofie. Faafetai Tuiloma. Sofi atu foi lea, ae solomua i matua le lea o latou fanau gae toatele ma le aulia mafaufau i luga o upega tafailagi. Manuia le afiafi i lau susuga. Kau sao foi Sofi i se Ioe. Sa. Ioasa, manaia le folafola a le afiafi e vava atu i Pagopago. 203 cases. 300 ua. Ioasa, na ma faatali atu ananafi. Ae faafetai o lea ua tatou feiloai. Mafuta mai foi Tanielu Tauati. Malo. Alo Sio Tomiu. Talofa i lau susuga. Ia lea mafuta atu i inei i Melbourne. Ia, malo alo Sio. Ia o faaaliga a Tavila. Ah, malo le saafi i lua susuga. Fomu lava tapu i se tofi aoao fesoasoani. Ua umu foi ma le sauniga o le afiafi i latou. Faaaliga. Vaai loa lea ua e fai faalelei. I le maimoa mai le tatou atunuu, o le a mavae fua le tatou polokalame. O lea la e maimoa i nisi o faaaliga, faasalalauga ua taunuu mai le tatou ofisa, ia ma le faamoemoe toe foi mai, ia, pe a maea, ia ma faaauau le tatou polokalame seia faamaea le itula e 7. Ae afai na e talia alu ese ma le tatou le, ou te alu ese. Faamaea lelei le tatou polokalame. Ae ua ne i galo ia te oe le tatou polokalame o le Soa le Pule i le afa o le 8. Ae usi maia le maimoa i tatou faaaliga lea ua taunuu mai. Ofisa Failautusi Aoao, Avanoa Faigaluega. Ua i ai nei avanoa faigaluega mo le Ofisa o Maota Mau Totogi o le EFKS i le Maota Ioane Viliamu i Tamaligi. Muamua, e manaomia se tamaitai teufale e faamaoni ma galue malosi. Lua, e manaomia foi se alii ave loli teufale ia i ai se laisene ave loli ma ia 3 i le 5 tausaga talu ona ia faafoea lea ituaiga taavale. o le totogi e fuafua i le agavaa ma le poto masani. E fautuaina talosaga uma ia tauaao mai faatasi ma faamatalaga o le soifuaga aoga ma galuega sa faigaluega ai. Tusi mai lau faifeau e lagolagoina ai lau talosaga. E tapunia uma tusi talosaga i le Aso Faraile 11 o Mati 2022 i le itula e 12 i le aoauli. Faamolemole faatoa tusi uma mai tusi talosaga i le Failautusi Aoao EFKS, Maota Ioane Viliamu, Fogafale 5, Tamaligi, Apia. Faafetai. Sainia, Reverend Vavaatau Taufao, Failautusi Aoao. Faasilasilaga ma le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, Ofisa o Aoga, Avanoa toe faasalalau. Muamua, Pule Aoga Kolisi o Leulumoega Fou. Lua, Faiaoga Aoga Matata Eseese Salelologa i le Carpentry and Joinery, Tourism and Hospitality. Tolu, Faiaoga Aoga Tusiata ma le Falemataaga i le Communication English in Fine Arts and Art History. Fa, Faiaoga Kolisi o Tuasivi i le General and Pure Science. Lima, Faiaoga Kolisi o Leulumoega Fou i le English and History. Ono, Faiaoga Kolisi o Malua Fou, Food Textile and Technology. Fitu, Avanoa Faigaluega Kolisi o Bauta. Muamua, Faiaoga General and Pure Science. Lua, Teufanua. Tolu, Leoleopō. O faamatalaga mo avanoa faigaluega, job description, faafesootai le Ofisa o Aoga EFKS, telefoni 2414 extension 36 37 38. E lē toe talosaga i latou sa talosaga muamua mai. O vaega taua mo tusi talosaga tuuina mai. Tusi talosaga mo le avanoa faigaluega. 2. Faamatalaga soifua aoaoina ma galuega CV. 3. Tusi pasi ma faailoga ua faamaonia. 4. Tusi faamaonia mai le faifeau ma isi. Faatuatusi mo tusi talosaga, Faatonu Aoga EFKS, Fogafale 4, Maota Ioane Viliamu, Tamaligi, Apia. Tapunia tusi talosaga Aso Faraile 11 o Mati 2022 i le afa o le 4 i le afiafi. Faafetai. Faatonu Aoga EFKS. Faasalalauga Faaulufalega Malumalu Tapuai EFKS Saleaula. E faatulou atu i ou paia Samoa ma lau faafofogaaga. O ou paia ma mamalu e leai lava se vave e mafai ona suia, aua ua taoto a o se alaoo, ua fata i ao a o se i'a mai moana. O Samoa ua maea faavae. Ua aisa lo tatou nonofo, ua iloga aiga o tupu, aiga o nofo, aiga o papa ma aiga na tafaifa. Ua iloga foi faleupolu o tofiga ma tootoouli o Samoa e tausia aiga ma latou tama, o tama foi ma aiga o alaalafaga ma itumalo, e faapea foi le paia ia Tumua ma Pule o Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O le paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Faapea foi le Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula, ma e na fuao i le faletele, tulou, tulou, tulouna lava. Ave ia lenei laolao matou te momoli ma faaoo atu ai mai le taele o matou loto ma agaga, la matou faamalo ma le faafetai tele i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, i tama o le Ekalesia, le au toeaina ma faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, faapea tupu ma tamalii ma tulatoa o Samoa, o aiga ma paaga a lenei aulotu ma le nuu. Malo le fai tatalo, malo le tapuai, faamalo le alolofa ma le lagolago mai. O lea ua taatia mai le ata o taulelei le galuega ua maea, ua le ala ma le mila lea, a o le malumalu tapuai ma le malae o le Alii, e sufi ai agaga mo le Atua ma Lona finagalo paia. Ia faamanuina pea le suafa mamalu o le Alii le Atua. O se tofa i le faafeagaiga ma se finagalo o le aulotu EFKS Saleaula, e valaau atu ai i le ava ma le migao tele i le mamalu o le aufaigaluega a le Alii, aiga, paolo ma gafa, uo ma aumeamamae ma e masani i Samoa nei ma so o se tafa o le kelope, ina ia outou susu mai, afifio mai, maliu mai ma tala mai aao, tatou te patipatia ma molimauina lenei faamoemoe o lo o foaiina atu o lenei taulaga mo le Atua, i se sauniga o le faaulufaleina ma le faapaiaina O le galuega sa fitaituga i ai le Tofa i le Matuafaiva ma le Falefa o le Aiga Salemalama. O le polokalame, aso Lulu 20 o Aperila 2022, mai le 6 i le taeao seia oo atu i le 6 i le afiafi, taalolo ma tali aiga. Aso Tofi 21 o Aperila 2022, mai le 8 i le taeao, o le sauniga lotu e faapaia ai le malumalu. O le 9:45 i le taeao o le taumafataga, o le 10 o faaaloaloga, ma le 12 lulu aao ma faatofa. Faia ma le faaaloalo tele Penaia Semokoro o le susuga i le faafeagaiga ma le aulotu EFKS Saleaula. 35 minute na tale o le itula e 7 i le maimoa mai o le tatou atunuu a faafofoga i nisi o faaaliga ua taunuu mai i le tatou ofisa aua le nofo silafia. O lea ua tapena mai le faaulufalega Saleaula. Si outou alaalafaga i le motu tele i Salafai. Na ua mai le faaaliga e tau mai ai i tamafanau, ia faapea foi ia Paolo ma Gafa. Aumea mai a le nuu, si matou nuu i Saleaula, ia tala atu ma ia aemaise lava le aufaigaluega totofi a le Atua, le susuga i toeaiina, ia mo latou faletua. Line tuusao mai le Ia, o se mea lava, e pe teu ma le aualii. Luga o le upega tafailagi, alofaaga o nai o tatou aiga, lea ua faailoa mai aua le nofo silafia, ia lava foi na faailoa aua le maimoa mai a Samoa e o lo o tapuai i Samoa nei, ia ma itu e fia o le lalolagi. Ioasa Isaako, ia ou te sau ma le maumaga ananafi ua pogisa, ia sa i uta e sua i lalo o le mauga. Ioe. Oi, Vaevae no, lei Ioasa i faiga Koviti. Amerika Samoa. Ioe. Malo, malo Ioasa. Alo sina ati, manuia le po, God bless. Oi, o lea la ua ta 12 i Amerika foi le mafuta mai alo sina. Hey, malo faafetai alo sina. Ia, Sophie Andrew, lea foi e mafuta mai le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, Tapuala ma Semau, ia, o lea ua fai mai o la ua amata ona susulu le la. Ia, ona o le papa o Faitili i le aso ananafi. Ei. Mai e amata, e tu atu vae ua amata ona magotogoto le palapala ona o le mamafa o timuga lea na i ai ma le lolovaia. Oi, o Sophie Sydney, ia, lea e mafuta mai ai Sophie. Bon tapu ma ali faaotaota ma atagofele ua folafola i lau susuga i le toeaina. Ia. O lo o momoli ona alofaaga i le susuga i le toeaina. Ia, Tyrone Maglin, malo lava mo le polokalame faatasi atu i Hikanrani, i Niu Sila. Joe Leatigaga alofa atu mai Sydney. Ia, ma le toatele lava o nai a tatou paaga, lea faatoa maua mai le tatou polokalame lenei afiafi, ia a ua lamalama faaiu. Faamalo atu i nai avetaavale, Ioe. latou galuega fita i luga o le ala, faifaimalie. Vaavaai atu e pei lava ua ban e le Malo ia le le sipili foi lea mai Saina. Ia, ua le isi mataupu lena, lea sa ou faalogologo atu. Ona o le aafiaga i le fau, le gaosia o le fanu foi lea, le fanu malosi. Fanu o le pumvoka ea po o le a lea. Ia, pei tau faapena le igoa o le fanu. Igoa o le fanu lea, le fanu lea sa fai e le po o le kamupani alcohol lea sa faaaogaina le ia le fai mai na alu atu muamua i ai le faigamalo. O le utu atu na ave le komiti foi lea a omai fai mai e leai ma se mea. Liquid board. Liquid board e leai se mea o faaletonu. Ae alu atu nei le komiti le alu atu nei. E alu atu nei le o le i lalo o le Matagaluega a le susuga i le Afioga i le Sui Palemia. E sau mai matuai ova lava le sipili lea i totonu o le a. E fai si ogaoga. O le upu la e faaaoga mai o le poison. Poison. O le isi upu o le dangerous. Dangerous aua o le fagu lea e fai mai a ona ai tagata mai e 3 aso o le malamalama. Ia ma le mea lena e inu lea e tupu ai, lea e tutu tele faalavelave na tutupu ai. Ia ae maua le ituaiga mea fai mai e latou te le o i mautinoa ma iloa ia latou faatinoga la e faia o. Faalavelave ia e sosoo nei lava, ia o lo o faamauina e mafua mai Mafua mai le vodka lea. Vodka lea. Ia ma o se gaoioiga atamai tele ua faatatau i ai le Malo, aemaise le Afioga i le Sui Palemia ma lona Ofisa e taofia ina ia mautinoa, aua o le aafiaga o tatou, lea ta talanoa i le va fealoaloai. Ioe. O le mea la e tupu i faiga a le sipili lea ma le vodka lea, e alu atu ai loa tulou le gagana ma le tautala ma le faafofoga mai a le atunuu. E le iloa ai e le tama le va ma le tuafafine. Ua oo lava la i matua. Ae pei o le tulaga maaleale lena, ia ae faafetai o lea ua fua se tapu, faataoto se alafua lelei Ia aua lava le puipuiga o si o tatou atunuu. Ia aua o la ua tapunia le vaega lea sa gaosia le. Ia, pei uma lava. Le. Aua o le mea la e i ai la le maua e le Koviti ae maua e le Speed. I. Ah. Ia, pei la e tau feoloolo le Koviti e moi lava o lea ua fai tui, a o le Speed la lea, ia, e matua fai si ogaoga. Ia, aua foi o le mea lea o le Speed a e tago, e tago e tutu le afi ae tuu i ai, e mumu. E mumu, ah. O lona uiga la a faapea o lea e ova le speed lea e tau i ai, o lona uiga e matuai mu totoga o le tagata pe a. Ka talanoa ai foi. Na e oo i lea mea o le speed. Leai la, ou te le i, e tele ina talanoa ai tagata aua e pei o mea ia fai mai na faaaoga e toeaiina i le aso. Ei, ae sao O le o ma nana mai speed pe a, ei, I le falemai. I le falemai, a. Ia na omai lea, ia ia omai pe, pe tasi lava se tulutulu i totonu o se paelo vai. Ei, fai ai loa. Ia, na fai lava. A fai la e tasi le tulutulu i totonu o le paelo vai, ia lona uiga, ia malie le sipili tele lea fai mai le ova atu i luga ia ona pasene lea e faaaogaina i le, i le vodka lea. Ia, pei o le tulaga lena. O lea lava e mataitu, faafetai foi i le gaoioiga o lou faatino, ia mo le mataituina, aua e pei fai mai na ave i le fale suesue. Avatu la i nā fanua, ia, e fai si ogaoga o faiga a le sipili. A lea e tele tatou vai, a. Po o le a lava le naunau o le sipili, a lea e tele le vai Samoa. Manaia tele le tatou fale suesue lea. Aua lea o le mea lea sa i ai sa faapea e le mafai ona sueina ni mea faapena i inei i Samoa, a o lea foi ua i ai si tatou fale lea e manaia tele. Le isi mea lea ou te vaavaai atu ai i fafo, e tofa le tagata ma le test foi lea e test ai le lona Koviti. A, i atunuu ia i fafo i Niu Sila ma Ausetalia, manaia pe a maua se mea faapena e tatou. Ioe. Foi lea ma le tau ave i fafo o le test, a. Ia aua o le mea lea ua i ai le vaega lea i fafo, ia na ona alu lava e faigaluega, foi mai, ia test. Fai le test. A, tagoaga ia fai lana ia test. Ia, a faapea ua maua, ia e faanofoesea ai i totonu o lona aiga. E le toe, Sala e le o Covid, a ua augata e faifeau ma augata e fai ana galuega. A, ia ua manatua fai mai lea ua positive. Nofoesea lea i totonu o le latou fale. E tautua uma la i ai le au vaega ia e negative. A. Ia leaga foi ua a faapea o la e positive ma tagata ia i totonu o le fale lona uiga la e i ai foi ma le masaloga ua aafia ma tagata ia. A. Fai atu ai le tagata foi lea toatasi ae nofoesea na o ia. Aua lona uiga kuka le meaai tuu i luma o le faitotoa. A, ki atu le ipuvai tuu i luma i ina. A. Ia, a seiloga la ua malie ana moe ua apo. Ia, manatu o lea ua lamalama faaiu le tatou polokalama i lenei afiafi. Momoli lava le agaga faafetai ma le faamalo i le tapuaiga a le atunuu. Sili ai le ma faafetai ia oe lea e te maua mai le tatou faasalalauga. Fea lava le vaega o Samoa ma le lalolagi tele o lo o e maua mai ai ma e saafi mai ai, momoli atu le agaga faafetai. Aua ne i e misia afiafi o aso uma mai le Aso Gafua i le Aso Toonai, 5 i le itula e 7, e faatino ai lava le tatou lava lenei o le sulu aulama. E i ai foi nai alofaaga, faamanuiaga o aso fanau, faamanuiaga o faasalalauga maliu, po o le a lava, avanoa le tatou kalama lenei mo le auina atu. Faamanuia atu aso soifua o le aso. Ah. Ei, faamanuia atu ia le aso soifua o si ou tinā lea ia Peru, sa maulosia 97 tausaga i Aukilani, Niu Sila i ina i Avondale. Manuia tele lou aso soifua tinā. Ou te ofo i le faamai lea i Tutuila. La e taofia i Fagaalu le toeaina 100+, aafia i le faamai. Ma le toeaina ua 98 ai pe 97. Ia pei o le vaega lena e le oo i ai le tui, ioe. Ia aua e ua matutua tele. Ioe, ua matutua. Ia, ona o le tatou taimi faatulagaina, faafetai atu le SOS, faafetai atu le tautua a le MCIL, aua ne i galo tatou te toe feiloai i le afa o le 8 i le polokalama o le Sa o le Pule. Tuli tatao mai nisi o vaega taua, ia o le a faasoa ai le Afioga i le Taitaifono aua lou silafia. Tatou toe feiloai taeao ma le Susuga Semaule i le itula e 5 i le afiafi. Manuteleina lava malologa o lenei afiafi, ia ma le aga atu i taligasua o le po, tatou toe feiloai i le afa o le 8. Soifua ia.